Konstrukshon di kas i kas tambe ta un faktor, un elemento ekonómiko. Ta importante pa sektor di konstrukshon konstruí, paso e ta produsí pa nos ekonomia. Pero pa famianan tambe tin nan propio kas, òf ta biba den un kas stabil, ta ekonómikamente i sosialmente importante pa nan. E ta krea trankilidat ku nos ke pa nos famianan biba aden. I finalmente, ta obligashon, responsabilidat di gobièrnu pa atendé e problema serio aki. Ta di lamentá ku pa muchu poko tempu a neglishá e tema aki, muchu poko tempu a keda sin tuma akshon desisivo, konkreto, pa realisá e soño i mas ainda e nesesidat urgente di hopi hende. Signifiká ku nos mester presentá a korto plaso un maneho di bibienda nobo. I awe nos ta kuminsá duna detaye di esei. E petishon frekuente ku nos ta pa por traha un apartamento den kurá di un kas eksistente. Nos ta bai hasi posibel segun preskripshon pa sigurá ku kalidat ta bon, pero nos ta bin bèk riba. Un otro tema ku hopi hende ta puntra p'e, ta pa parti un tereno den dos, e famoso splitsing. Nos ta bai permití atrobe bou sierto kondishon pa sigurá ku e tereno ku bo split, en berdat ta perkurá pa e kasnan ariba e terenonan ei òf e apartamentonan ta di un kalidat, tamaño i kalidat adekuá pa hende biba aden. Nos no ke krea situashon indeseá ku nos ta muchu hopi biaha rònt di mundu i lamentablemente kuminsá susedé na Aruba. Nos no ke esei kontinuá. Nos ta bai traha barionan nobo. Nos a menshoná e bario nobo di Burubundu. Kaminda gobièrnu ta bai tuma inisiativa pa traha huntu ku sektor privá pa konstruí 850 kas. I aña aki nos ta spera di kuminsá ku esei i pronto nos lo duna mas informashon riba esei. Huntu ku otro instansianan, organisashon den komunidat, manera e fondo di penshun APFA, nos ta bai traha huntu pa nan traha un kantidat di kas riba tereno ku nan mes tin, nan propio tereno, ku nan propio fondonan. Trahando huntu ku nan, agilisando e proseso, nan tambe pa konstruí basta hopi kas. Pronto nos lo duna informashon ariba nos kooperashon mas estrecho ku FCCA, Fundashon pa Konstrukshon di Kas pa Pueblo. Nos ta spera ku trahando huntu ku FCCA nos por inisiá konstrukshon di 300 pa 400 kas, spesialmente pa hende di 55 aña mas ariba. Kaminda, manera mi a menshoná awor, e nesesidat ta grandi.